Bon vendredi. Bon vendredi. Je sais pas quel temps qu'il fait dans votre coin. Chez nous, c'est mini tempête. Bon, c'est vrai que je reste dans les montagnes, je reste dans les montagnes de Charlevoix. Et compte tenu qu'on est quand même assez élevé, presque au niveau du Mont-Saint-Anne, alors c'est normal qu'on ait des températures exécrables, c'est-à-dire neige, vent, froid. Avant, ceux de la région de Montréal, Québec, ceux qui sont au niveau du fleuve, si on veut. Alors c'est un peu ça pour ce vendredi. On chauffe, on a une température en bas zéro, c'est le ciel, on nous annonce cette semaine même des moins 8, moins 8 en bas, au niveau de zéro, au niveau du fleuve, c'est-à-dire. Chez nous, dans les montagnes, ça sera moins 10, moins 12, moins 15. Et bon, le bois s'en va. En attendant que nous autres, on se prépare pour s'en aller, nous autres aussi, où ce qui fait chaud. Alors, ce ne sera pas trop long, dans un mois, on devrait être à chaleur. J'avais pas grand-chose, on n'a pas reçu nos pièces encore pour notre moteur. Entre-temps, je fais du ménage dans les accessoires, dans les pièces. J'avais ici, vous allez voir sur une photo, un support de moteur qui était complètement soudé par la rouille, presque pas démontable. Et c'est quand même important d'avoir des supports qui fonctionnent. Parce que qu'on repose le moteur, le nôtre, mais dans vos cas c'est pareil. Un support qu'on n'est pas capable d'ajuster, ça peut causer des problèmes majeurs. Dans le sens que lorsqu'on vient pour aligner nos pieds, si l'alignement n'est pas parfait, qu'on fait avec un line bar, un outil spécialement conçu pour aller rejoindre les rainures dentelées qui sont au centre de notre flywheel, là. Ben, ça risque de briser cette pièce, ça risque aussi de causer des dommages quand même assez considérables. Alors, on travaille proprement, on met toutes les chances de notre côté, et c'est ça que je suis en train de faire, c'est ouvre ici, il n'y a pas grand chose. Changer le cil de notre couvert. En parlant de cil de couvert, vous remarquerez lorsque vous démontez des moteurs, vous checkez sur des moteurs, après le dumper plate en avant, la poulie, du crank, shaft, du vilebrequin, il y a le cil de notre couvert, ça c'est le vieux cil. Le vilebrequin, à force de tourner dedans, c'est-à-dire la poulie, l'extérieur de la poulie où est inséré le cil, il cause une marque. Si vous voyez ici, on voit une rainure, là. C'est usé, on la sent. C'est normal, donc même si les lèvres des cils sont en caoutchouc, il y a quand même une certaine tension, et à force de tourner, le métal use. Le caoutchouc use, et le métal use. Je croirais que le métal use plus vite que le caoutchouc. Puis le caoutchouc, il est malléable. Le métal, lui, il ne l'est pas. Alors, avant de le reposer, c'est sûr que si vous le reposez, vous mettez un cil neuf, vous reposez votre number plate, puis que le cil se retrouve dans la rainure, un cil neuf dans la rainure, ça ne sera pas trop long qu'il va y avoir des risques de perte d'huile par le cil du crank qu'on appelle. Celui en arrière et celui en avant. Dans ce cas-ci, on parle de celui en avant. Alors, ce que vous pouvez faire, si vous n'avez pas accès à un tour, à quelques millièmes du bout, vous prenez un masking tape, vous faites le tour à quelques millièmes du bout de la poulie, et avec un buffer,
soit muni d'un papier rough, là, sablé. Vous pouvez prendre aussi un buffer avec une meule rigide, une meule là, qui est droite et rigide. Et vous allez simplement enlever quelques particules, une mini épaisseur de matériel au bout de votre poulie. Ce qui va avoir pour effet, pardon, qui va avoir pour effet, lorsque vous allez rentrer votre poulie, d'aller plus loin. Donc, en allant plus loin, c'est sûr et certain que la rainure qui est à l'intérieur, au-dessus de la poulie, du shaft, là, ben, le cil neuf ne tombera pas à la même place, ou la rainure ne tombera pas à la même place que le cil neuf. Et ça va éliminer le risque que l'huile sorte par là. Soyez pas inquiets, c'est sûr et certain qu'il ne faut pas vous enlever un 8 ou un quart de pouce, là. Il y a des limites. Ce que vous n'avez pas besoin, parce que si on regarde l'épaisseur de rainure, c'est environ même pas un 16. Ce qui va avoir aussi, cassez-vous pas la tête, inquiétez-vous pas, la courroie, compte tenu que les poulies ne seront pas avec celle complètement alignées, pour quelques millièmes, ça n'endommagera pas plus rapidement votre courroie, pour les questions des aliments. Alors c'est ça pour le niveau du cil. Aussi souvent, j'ai parlé ou j'ai mentionné sur certains forums, dans mes articles peut-être, que les poulies du crank, ou ceux de la pompe à l'eau, ou ceux de l'alternateur, où la courroie va s'installer pour faire fonctionner tous ces composantes, c'est quand même assez important. Souvent, il y a de la formation de rouille. Et vous, ici, là, dans le fond de la poulie, là, on voit une trace, il y a des plaques de rouille. Vous passez votre doigt là-dessus, c'est très rugueux. Très, très, très rugueux. Alors, il est bon, avec soit un papier sablé, ou une meule à broche. De passer à l'intérieur de vos appuis de poulie, appuis de courroie, jusqu'à temps que vous sentiez que c'est lisse. En même temps, ben, vous allez, quand c'est pas lisse, c'est puis ça grume. Les courroies ils usent très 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 vite, ils deviennent lousses. Et souvent, compte tenu de l'emplacement, les capitaines de bateau ou les propriétaires de bateaux ne voient pas exactement ce qui se passe. Regardez cette courroie, comment est-ce que c'est illustré. Elle est usée. Et lorsqu'on la place sur les poulies, on se rend compte que la courroie elle est tellement usée qu'elle appuie dans le fond de la poulie. Alors ça, c'est ce qui occasionne des glissements. À un moment donné, vous avez beau serrer, à donner de la tension, un maximum de tension de 3-8 environ, là, on met le doigt dans le milieu, on pèse, puis à 3-8 de jeu, on a une tension acceptable. Mais souvent, cette tension-là, ben, elle ne suffit pas, parce que la courroie, compte tenu qu'elle est à côté dans le fond, ben, les côtés, là, voyez, de là virer, là. Elle vire, parce que justement, elle est dans le fond de la poulie. Elle n'appuie pas dans les côtés. Alors, il y a des risques que la pompe de circulation de votre moteur puisse manquer des tours ou glisser, si on veut, compte tenu que la strap, que la courroie est usée.
ça ne fait pas fonctionner adéquatement la pompe circulatrice du moteur. Il y a aussi l'alternateur souvent qui peut être annexé à ces courroies. Alors c'est la même chose pour lui. Si ça glisse quelque part, alors il y a possiblement un rendement inefficace qui peut arriver en cours de route. Mauvaise recharge ou bon, un criage, vibration de la courroie jusqu'à la faire lâcher. Et quand ça lâche, bon, ben, vous êtes au large, vous n'avez pas de dépanneur n'est pas proche. Vous allez vous en rendre compte juste, mais que ça sente soit le brûlé, que vous ayez entendu un bruit bizarre, que vous ayez plus de charge avec votre alternateur. On a même certains modèles de moteurs que la pompe à l'eau de mer est installée dans la base et fonctionne avec des courroies. Alors, si la courroie ou les courroies sont lousses, sont brisées, ont débarqué à cause de l'usure, bien, vous n'avez plus de pompe à l'eau. Et vous allez vous en rendre compte lorsque le buzzer va crier, ou que si vous avez tendance des fois à vérifier votre tableau de bord, la température est à high, l'alternateur est à 0, l'eau, puis il n'y a plus rien qui fonctionne. Et là, il peut y avoir des dommages assez considérables dans votre mécanique, dans l'ensemble de votre mécanique même, jusqu'à avoir des moteurs, ça chauffe le moteur. Là. Quand la lumière allume, généralement, il y a déjà fait chaud, puis il est tard un peu, les dommages sont faits. Alors c'est pas mal ça pour cette petite chronique là, du vendredi. Je continue à me mettre prêt pour la réception en attendant la réception de nos pièces. Le moteur est prêt, lui, tout a été nettoyé, il reste bien à assembler si on veut. Ce qui se fera dans les jours qui viennent, en espérant que ça se fasse dans les jours qui viennent, parce que compte tenu que je vais partir pour plusieurs semaines, j'aurais aimé m'avancer, au moins mettre ce moteur-là en marche avant de partir. Parce qu'il va y avoir pas mal d'ouvrage à faire après, mais je reviens avec le démontage, etc. Et la préparation pour aller le réinsérer. Alors c'est ça, fait que bon vendredi, bonne fin de semaine. Et j'écoutais tout à l'heure les nouvelles dans la région de Québec. Hier, ils ont fait de la surveillance pour ceux qui abusent des bonnes choses. Quand je dis abuser des bonnes choses, bon ben c'est de la nourriture, c'est bien bon. Souvent, ça rend malade, mais ça rend pas fou. Par contre, pour ce qui est de la boisson, puis de la dope, de la drogue, ben ça rend malade. Ça rend souvent des fois fou. Ça risque de tuer des gens ou de blesser des gens qui n'ont pas d'affaire à subir les moments de plaisir de certains usagers. La modération, meilleur goût, il y a tellement de services à cette heure qui sont donnés pour s'exenter ces risques, exempter de tuer du monde ou blesser des gens qui ne méritent pas. Profitez-en donc. Bonne fin de semaine, bon retour à la maison, bon party, les parties de Noël doivent être en train de commencer, parties de Noël, parties d'année, parties de bureau. Faites attention aux autres. Salutations, dit Paris. Bye. J'oubliais, juste quelques 3-4 minutes. Lorsque vous démontez le dumper block en avant, la poulie du vilebrequin ou la poulie du crankshaft, comme vous voulez, ou du balancier, ouais. Cette
Cette poulie-là, elle est faite en deux parties. Et entre les deux, vous avez un caoutchouc. C'est rentré sous pression. Et ça sert à absorber les chocs, surtout à haute vitesse. Parce qu'un moteur, quand c'est bien balancé, ça semble pas vibrer, là. Ça semble pas sauter, mais en réalité, ça vibre assez fort, mais tellement rapidement, surtout à haute vitesse, que vous vous en rendez pas compte. Étant compte tenu que c'est monté sur des supports en grande partie avec les bouffées de caoutchouc, les jonctions en caoutchouc, ben, tout est adouci. Mais lui, il y a des parties qui en mangent des pas pires. Alors c'est pour ça qu'on le cœur de la poulie est entré sous pression sur une bande de caoutchouc. Quand vous le démontez, prenez soin c'est pas long, enfin en nettoyant vos pièces, en inspectant vos pièces, de vérifier ce caoutchouc-là pour qu'il soit égal tout le tour, qu'il n'y ait pas de déchirure dedans, ou des signes comme de quoi qui aurait pu twister ou tourner entre les deux poulies. Ici, dans ce cas-ci, ben, il est beau, bien beau des deux bords. Et ça peut avoir un inconvénient aussi si jamais il a tourné. Donc, on a une marque de timing qui est ici. Et là. Alors, si jamais ça a tourné sur notre caoutchouc, on a déjà vu ça, oui, les vieux mécanos ont souvent eu ces surprises. Lorsqu'on viendra se servir de la lampe ou de tout autre outil électronique pour vérifier le timing, le timer, bien, on risque que ça soit faussé. Autrement dit, si on demande, comme dans ce cas-ci, c'est 8 degrés before, 8 degrés avant le point moreau. Alors c'est sûr que si notre poulie aurait eu viré sur le cœur, on met simplement, comme mettons-le en pouce, un huitième de pouce décentré. C'est sûr et certain qu'un huitième de pouce, ben, ça peut nous amener à peut-être du 14 degrés, du 16 degrés before, et comme ça peut nous l'amener aussi dans l'after, BTDC. Alors c'est des choses importantes, puis souvent, je dis souvent, non pas souvent, mais sur l'ensemble de toute la mécanique, que ce soit camion, machinerie lourde, bateau, etc. Oui, ça se voit régulièrement, une poulie qui a viré sur le caoutchouc de son cœur. Alors c'est ça. Ça fait que, ça complète pour aujourd'hui les détails que j'avais à vous transmettre, petites informations, au cas où ça serait utile dans le futur, ou tant qu'à travailler dans de la mécanique. Bon ben, prendre une heure ou deux peut-être de plus à la fin du reconditionnement, puis on s'est assuré que tout était en ordre, parce qu'on a mis les chances de notre côté. C'est pas dit qu'un trouble mécanique n'arrivera plus jamais, mais on aura mis le maximum dans nos chances. Bye.